Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwasya ĩtambya ya kũmwĩnũkya President Ruto na savalĩ yake ũsakũaninĩ ũkĩte nĩvikie na no enũka. Aneena kana aineena nĩwatũla mũtĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, ayasya ĩla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ ndaaseseea ekali ma Meru maikathĩnw'e nĩ imaamai. Aneenea ndambũkanĩ ya ngalĩko ya ũlii kũũya Meru, ĩla yĩvikĩtwe nĩ atongoi angĩ ta ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Wewe Ruto, wewe! Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka tũendete nĩvikie na ndĩsa kũsiĩĩka. Kutangaza rasmi safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani, aondoke kabisa, ameharibu Kenya. Harambee! Gen Z mpo? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani, asiende? Tufinye, tusifinye? Wangapi anafanya tufinye? Kasongo, tufinye, tufinye, tufinye. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki, vala ũkwasya yĩla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, ndaaĩtĩkĩla kũtetheesya ekali ma Meru kũkwata ũsesei maeke kũthĩnw'a nĩ nzangili. Nilimwita huyu Kindiki na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamwambia, "Kindiki, wewe ndio waziri wa usalama. Wewe ni mtoto wetu hapa mlimani. Kila siku nakuona Pokot unapigana na magaidi. Kila siku nakuona Marakwet unapigana na magaidi. Kila siku nakuona Baringo unapigana na magaidi. Hapa Igembe North, watu wa nyumbani wanaumizwa na magaidi. Kwa nini hukuji kusaidia watu wa nyumbani, unaenda kusaidia watu huko mbali?" Unajua vile aliniambia? Ati wacha nisaidie watu ya rais kwanza, ndio alinipatia kazi. Mimi nikamwambia Kindiki, huyu rais alipewa kiti na Wameru, na yeye akakupatia kiti. Kwa nini huwezi kuja hapa nyumbani usaidie watu ya Igembe wanauawa kama kuku na mabadia? Gachagua aneena ndambũkanĩ ya ũlei kũya Meru, ndambũka ĩla yĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ũlei, evo mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ũkwasya moosa ũtongoi mwakanĩ tũendete, makaneena na nthĩ sya nza kwĩtĩkĩla mĩlaa kũthoow'a kũu kĩeleelonĩ kya kũkĩlya ũkwati kwa ekali ma Meru. Soko ya Ulaya, tuongee na wao, waregeshe miraa kuwa a legal product ya nchi ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli, si kweli? Wangapi wanasema tuangalie mbele, tutafute soko ya miraa? Ate? Joseph Kĩtheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.